The Creation Center is much more than just a material library. It's a place where design, material and engineering are developed together as one integrated process. Our role is to inspire designers to explore how materials can enhance both form and function with material simulation and prototyping ideas in real time. That is the essence of our Creation Center's co-creation philosophy.そうですね、普段だとやはり今までの仕事の仕方でいうと形状ありきで、それに色や素材を塗りつけるような形のアイデーションが多かったかなと思うんですけども、それこそもうこの入社してからの間に、カラーデザイン発信で、形状を考えていくっていうことは実際増えてきました。でその中でも正直まだ形状ありきのっていうところがある中で、今回みたいに、素材発信でやっていくことで形に縛られない本来素材が一番よく見える姿っていうところを考えながらプロダクトデザインに落とし込んでいくみたいなアイデアの考え方ができたかなと思っています。それがすごく良かったです。そうですね、私たちいつも素材は触っているとは言っているものの、やはりこういったバラエティあるものを一度に返して触って、それをじっくり分析して言葉にしてみるっていうところはあまり今までプロセスとしてやっていなかったことなんですね。なんで今回 AI を使うというところで言葉にしてイメージにしてでそれをまた形にしていくっていうところがプロセスとして新しくて本当に面白いなというふうに思いました。Well, we view this workshop in our Creation Center as an initiation step for a possible co-creation. We are actually very delighted that we could actually inspire the Toyota design team to go this journey together with us. And well, as a next step, what would be fantastic would be if we can transition the AI created prototypes into some real life simulation, mechanical simulation and physical demonstration topic.